Torabe togosoma kurwa segetabu ya Zaburi emerongo ebere na isano na ibere ekengese kia ene ya kabera tebanga ekero abakoli amabe bako ngumokera nga mbabere nga mpamere ababisabane abo mbange Onchumurene TV ekero abakoli emabe bakungumukira nga bamere ababisabane abubange chete nigo baragochwe na kugwa ekero abakoli amabe bakungumukira nga bamere ababisabane abo bange chete nigo baragochwe na kugwa Onchumurene TV nige egetabweke yotoseminga lingana Nyasaye noare ase ensemo yaitu Nyasaye kare ase ensemo yao nigo nga nonyo bagokonyora amakongu Nyasaye nigo akoba gago korwanirira nakona kinga toligochi konyora owako bose tolikonyora ebitango ebikongu ebyo birabe bikona kinga toligochi wikirani akobani kwao ase obogima nona ase bukwase nalyo tebanga nigo barache negesieri ekemokorende babagotama nebisieri bitano na bibere ase igo nigo komwobwete Nyasaye ababisa bao kibagochera kibakoroberia amangana atali amaronge bako enekinga mbali gochwikirania okubani kwabo ase ngencho Nyasaye nare ase enseme yao Onchumurene TV okuna kwosoma kwemambi ya abono